ไม่ใช่ค่ะสวัสดี
Ben, hold the voice. Hiwa mo mea peilalo ni mangeau hinga fumataha o ai hataha e piki maupe si supe si akainga e kainga aue si supe tene whai ke osi si togi ofa tae mamotue tene tu mau i e ahumpohi si supe Ko hai hataha e piki maupe se sope se akai nga e ikai nga we se sope tene vai ke osi se e toki o whatai moto e tene tomato i e aho komi se sope Wai hataha e tau hiofi si supe Lafi he whai mo e whinifoki si supe Ilo eia e tau whaafekoki e tau mei humoe Oi ke vai peka e tori si supe Ko hai hataha e tau e ofi se sope Lafi he vai mo e whini toki se sope Ilo eia e
whaafekuki, se e tau me homo e, o ike vai te kai tuli, se sope. Es fácil, te mau hatu I ke tā kaua, si supe. Eiki kaianga whakatua, si supe. Pune kau e te apisia, kau e te vai o puke. Toki kau mea whawhare ia, si supe. Te umau hato e ke tā kaua, se sope. Eiki kaianga whakatua, se sope. O kone kau e te apisia, hau e te vai o puke, toki ka mea whaafalea, se sope. Tangata ko whanau I he whine whono e ne mohui whono o ne tōku hake pēr tuusi o hangeha whisi a kau o ne more o hangeha a tā ia kui kai au pita o hane tū maho o rotonga ai mohui o kamate I tau tolu kai ne mau aru kia hai I kumta koni I kai koi a whiona pē Te ongo ko mau whakatupu, o hou hau to tonu, aki e mau ngahi anga hala. Kai. Oua, tupuangi aki mau tolu eiki. Oua, e o tua maa ni o ni ange whau. Oua, e eiki mafi. Oua, e whamuoi, maa ni o ni kai alo ofa. Oua te ke tuangi aki mau tolu, e ngahi mamahi kona. O mate tangata o ke afioi eiki e ngahi mea fufu aho mauloto kai oa nā ta ofi ho fofonga alo ofa me he mau ngahi lotu ka ke whahaf ki mau tolu he afiona ai eiki maa nion yangi whau ai o tua maf ai wha muu I maa nioni kai alo ofa ai whakamau mo te taha o I tāniti Oua te ke tuku ke mau kinga mea te koe, I o mau houa whakamui. Koe uhi, koa mamahi o mate. Ma mea I e whina ngalo e o tua mafi ke uiangi e lau mare se tau topoua o whiki atu. Toi au tau tuko no whino I konua, ai kere ki e kere. Ai Ilo pau, ka ilonga ki nau tolu ko pekia I eiki, nau toi tu ki he mui tangata I eiki ko tau ka puru. Aia tene riu ai sino e tau mou laloani ki ala anga mo sino langi ia o nā. E oi hale o mehe langi nai pehe mai. Tohi, kiri eni o monu ia e pekia I eiki. Iau sorokora e lau maari e iyo, tohi, I nau mano lo. Nau whakagosia. E nau lotu. E o tua mafi. A whiona unu nofu moko e ngahi lau maari e kai ko hiki I eiki. Ko whakataki nau tolu me ngahi ka venga e mo uini. E unau mo oa e whiawhia, no manu ia. O mau atu e whaptai I ho ofa. I o mau toka wani. Mo veti angeia me ngahi kovi. O mamang halani. O mau tō Gloria ki o huapa tok tapu. O he ko kau sewani ti ko hiki I he lot moni. Ka mau kore ke pinangalo lei o kakato. A lau oho ka kai whiri. O whakatoto mai hopure anga. O hiki au sia ki mau tolu, moku nau tolu ko hiki atuna. A whakahau hao e sino. O lau maari e.
Ia manu ia mo kolosia o eternity. Ia Yesu Christ ko mau iki. Ameni. Pea ko krecho to ko Yesu Christ. Lahi o to ko tamai fe ko mala Maria ma doni. Ke ia de kau to ko ta pea o pai be kita ngata. Ameni. Balwatu. E tai me ne tau tai tau. Tope taha. Lupe. Lupe. Taki taha matla kau di siloto. Aki he kau kau Stanley. Matla kau to. Your boys, all the friends, everyone. All the boys here are getting out to all of us. Oh, why him? Top ke afio e o tua maf. Kunde afio e aptanga mamaini. Top ke kere e koin. Ko kai si kau mata kai mai kau. Kalau mu aku nau. Luar tu ke penuh pengalaman. Pulau Biamoe, Faitoka kune toka ye no ngamoe fie mari. Kata buatu takata iki kau pure. Takata sata mea mea. Kamai kau tokoni. Dia ni ari. Segi ngo taura iki. Kate katapu maken ke pahu. Katap ke ngo kainga. Kai masih kainga o pakatope. Yo kungai maheni kai masih o kungai toa. Kai masih o kau ngako. Pamalola ya tu, tak ada kau pure. Kalau aku tokoto moho, tau tu si pare macam. Niange halolo ala pasita. Jadi ngangatu pe Allah. Kai ngatai kako enong ayo puloto. Ngalo ayo pemamahi. Pamalola ya tu kia te koe kau mai kau fes kau. Ofa be mai toanga katoa be ko mo fai. Tan make koloa. Fie kai mo fie inua kia yo tau lau mari. Tawanga kia tua mak. O mihai vilahi ka maa roto toa mak tolu. Ke wana tuku ia tau me afi hakoloa. Kalaki o ngō lei tau eki. Ino ai fei noa pia mako na e fie kaya. Pamalola ia tu ke o ngā family. Kamasi kainga o pakatope. Te mauriu mamai.
Ke ta umataha se o patongiani. Ongo i go pia mari e. E piki ha ma mo vai mana vane mo mai. Ko toki ilo e aoni. Tawi kai ko aku mea. Nai o mi beke kau. Ya ko aoni ko ne ala mai o toi ave. Tokari he no nga mo pia mari e. Amu sia koe. Ko ke alu ko ke ilo ni mama amo loto ata. Kua ke mau. Mui mui atu. E koe na foni koe nunu pe kai mo pepe. Teu e hala fono ngā. Ya aho. Tau koe peiloa ki koe he api. Nani palo me semai alo teu pe toi fok mai. O mau ki tau tolu kiai. Kua more atu kai ngā. Kahiri eni. O me atu. Hoko atu e ngā ue mo fua patongi a. Kai ai hatoenga. Tuku weke te au ke utoki whaosi. Nemene maere a kau atu. Te auri. O whange ai o toa le taki ho whanonga o wana ke tuelo lo tonga pe e tau mama e ke mo ia ke mo ia i hoha la hoa pe ke mo ia ke mo ia lo tonga pe e tau mama o whange ai o toa e kene pai pe ho papa ngā ko meha o koanga lo tonga pe e tau mama e ke mo ia ke mo ia i hoha la pua pe ke mo ia ke mo ia lo tonga pe e tau mama o whange ai o toa e kene pai pe o papa ngā mone whakamaloma lo tonga pe e tau mama e ke mo ia ke mo ia i hoha la poa pe ke mo ia ke mo ia lo tonga pe e tau mama o whange ai o toa
E o toa na pena, whika mau eike, koe ana, moe opa ki tonga. Pio e po e maulo, ko aia o koma, ai ni mo ke tali o maloto, o malo e a kopo. Tu bem não foi não. Ah, não, tô sim. Ué, oi, ia, tá, ia, pô. Say goodbye to what we had. The good times that made us laugh outweigh the bad.
Right off. I don't want to make the picture look sexy. Yeah. Ready? 3, 2, 1. One more. 3, 2, 1. Quickly, Owen. Come. Owen, Owen. Come. I'll put you in the middle. Let me put this here in the middle. Okay. So put it here. Yeah. Below. Oh. Can you ask her? Can someone come and take the photo? Sorry, I don't have a free hand. One, two, three. Got it? Yeah? Alright, we're gonna do one more, but just say rest in peace, Stacks, and blow a kiss to the sky. What? You need them up? Ready? 3, 2, 1. Rest in peace, Stacks. Ouau. Thank you. Yo. I would like to dedicate this song to anyone who has lost somebody close to them. Whether it was a family member or a close friend, I feel your pain. I know it's hard. But to all my loved ones who have passed on, I want y'all to know you will forever be in my heart till my dying day. The memories of a lifetime together are more precious than many diamonds or pearls. The times we've had to share together ain't worth having all the money in the world. But now you're gone, but your presence will be a memory forevermore. And that's when I'm near you, and that's how I know it's so hard facing life with the loss of someone you love. The feeling of the pain is unbearable. It hurts so deeply within your heart and soul. How can I face another day with the thought of knowing you're not around? In my heart is where your love will be found till my dying day. The family will never forget what a blessing you've been to us on this earth. The time has come to go on your journey, for you to live your life in a better world, in a place where
the trials of life will worry you no more. And that's when I realize and try to let go. It's so hard facing life with the loss of someone you love. The feeling of the pain is unbearable. It hurts so deeply within your heart and soul. How can I face another day with the thought of knowing you're not around? In my heart is where your love will be found till my dying day. You
first time I held you. When I am gone, I will never leave your side. I will always be in your arms. When I am gone, I will always be with you, always watching you and protecting you. When I am gone, you will always have my heart, always be my love and my blessing. When I am gone, I have always been so proud from the very first time I held you. When I am gone, I will never leave your side. I will always be in your
Never thought I'd see the day that the Lord called you to be there by his side. I can't remember a day when you weren't around. You were always there. I still hear your voice in my head, hear you laughing, see you smiling in my mind. And if I had the chance again, I would tell you that I love you one last time. And yet I still can't believe that you're gone, that you're gone. Oh, we cry, we cry, we cry, we cry. So many friends you left behind, so far and wide. And once you reach the heavens, I ask that you remain inside, be our angel watching from afar. I'm crying now, just wondering why you had to be the first to fly away. Oh, just understand we'll never let go. Your legacy will live forevermore. We cry.
Keep